cynnwy unrhyw gynllun mae menter môr wedi gyflawni? Dim syniad. Don't know. Don't know. I'm afraid not, no. Oh dear. Dwi'n mynd yn siwr. Sorry. Who? Did you say that to me? Menter môr. No, so sorry. Okay. Yn amlwg, dydy pobl Môn a Gwynedd ddim yn gwybod am yr holl bethau dda mae menter Môn wedi gyflawni. Aaron, fedri di helpu ni? Just rhywbeth bach sydyn. Rhywbeth sydyn. Diolch. Oce, okay, 20 eiliad ar y cloc. Da ni'n barod? Da ni'n berchen ar gastell. Da ni wedi cychwyn cwmni Creision. Da ni wedi trefnu gwyl cefnir steunol mlynedd. Da ni wedi cael les ar wely'r môr er mwyn datblygu yn ei llanw. Da ni'n rhedeg theatr ieuenctid, da ni'n cynnal gwersi ukuleli, da ni wedi ailgodi bwthyn sŵtan, da ni'n gwarchod o logodan ddŵr, da ni wedi piloto offer Internet of Things, da ni wedi sefydlu pedwar gwarchodfa natur lleol. Ti eisiau mwy?